Khawulezani bahlali, masidibane eholweni yoluntu. Bonke abafuna ukukleyima imali zabo, zootata babo, okanye abayeni babo ngenxa yokugula kwabo okwabangelwa kukusebenza emigodini ngeminyaka ye-80s ne-90s. Mabeze bazofaka amaphepha okukleyima eholweni. Hayibo, yinyani nalento? Undixelela ukuba abantu abagula ngokubangelwa ziimeko zasemigodini ngo-1980 nako-1990 baza kufumana iimali? Kwakunini ngoko? Hayi, andiqondi ke le. Hayi, kanti bayazifumana. Kaloku urhulumente wephondo lase-Eastern Cape wathetha noTepa ukuba axilonge abantu ababesebenza emigodini. Abahlawule ke ngokugula kwabo ngenxa yeemeko zalapho ke kuloo migodi. Nyanisile, ndiyakhumbula ngoku besimamele uPremier Oscar Mabuyane kwi-State of the Province address ngoku. Uyithethile le nto. Yiva nanko thetha. Honorable Speaker, it pains us to see people who have worked for decades in the mines not getting their due benefits from pension funds. Working with partners such as the UIF, khona Minister kuchiwe, Minister Umama Unomakhosazana Meth ophethe elasebe lakwa Employment and Labor. Nguye osincedisa kakhulu apha elizweni lonke ilizwe ukuqinisekisa uba siyayifumana imali zabantu. Sisebenza ngeagente ezifana no-Siamiso Trust or Mineral Councils of South Africa nezinye ke iinkampani ezifana no-Harmony Gold. So kweli xeshanyana nje ligqithileyo leminyaka emithandathu selapha eofisini sesikwazi ukuyofumana abantu ababengayifumananga imali yabo, sabanikeza imali exabisa 1.2 billion. 1.2 billion yerandi? Hayi, akadlala uthi uyayigubhulula kakuhle le mali. Phofu iofisi yakhe yathi yakhupha iadvert phaa eradweni echaza ukuba ukuze abantu ababesebenza emigodini bayifumane imali yabo kufuneka ukuba babesebenza iminyaka emingaphi, benezigulo ezinjani, ungayipha usithi sakhe wanefiva. Urhulumente we-Eastern Cape uhlabe ikhwelo kubo bonke abebefudula besebenza emigodini loMzantsi Afrika okanye abo banamaqabane okanye abazali abangasekhoyo ababesebenza kule migodi iminyaka emihlanu nangaphezulu ukuze bafumane iimbuyekezo zabo. Ezi mbuyekezo ziquka intlawulo ye-Provident Fund kwabo babetsalelwa nemali ngexesha babesebenza, imali yokugula ngenxa yeemeko zomsebenzi, zigulo ke ezo ezifana ne-TB nesifuba, i-silicosis ngolwasemzini, kanti ke kwanemali yomonzakalo emsebenzini ne-UIF. Ukuba uyachaphazeleka, yiza kwezi ndibano. Hayi man, nama ndiye holweni ke mos xa kunjalo. Khe ndiyokuklemela utata. Yini imali zamandlangisa madoda? Hayi, masibuye ibhokhwe zakho. Hayi, masibuye. Man. Hayi, urhulumente wase-Eastern Cape ubamele ngeenyawo abantu bakhe eva. Benimvile uPremier ukwathe bahumba neemali zeepension ezingazange zibhatalwe kakuhle zabasebenzi ababephangela koorhulumente bee-homelands, i-Transkei government ke nakwi-Ciskei government ngexesha le-apartheid. We have agreed with the Minister of Finance to attend to the pension disputes of public servants who served under the Ciskei and Transkei government. Ayonto ya opposition leyo siyayenza ngokwethu singurhulumente. I had a discussion no minister savana into kokuba the government employment pension fund izawuba ne-road show. Sebabize bonke aba bantu bakhalazela bazange banikwe ipension zabo phaya ekwi-former Transkei nalapha kwi-former Ciskei. Kuzawuqalwa phaya eMthatha, kuzophunywa apha eBhisho, babizwe bonke abantu. Inintsi le mali. Hayi nkukhu masivume. Hayi, ziyabuya imali zethu kweli xesha ledemokhrasi. Ziyabuya mazibuya imali zemihlaba eyaxuthwa ngondlela mnyama. Ubuya ezasemigodini, itsho nezeepensions. Oh yes. Man. Ukuze siqonde ukuba nyanya nokuba it's time for Eastern Cape to thrive. Makuthrive neepokotho zethu kaloku itsho into mayibuze. Masimshayele namazandla.
Ubusazi ukuba xa ufuna ufaka ibango lomsebenzi emgodini, funeka uze nezimpepha zilandelayo. Incwadi yakho yesazisi neyomsebenzi lowo ukuba wasweleka yena. Umakhuluskopu wakho ukuba unguloo msebenzi okanye owakhe ukuba akasekho, i-record of service ngolwasemzini. Ukuba uliqabane lakhe, yongeza ngezincwadi sele zikhankanyiwe nencwadi yomtshato okanye incwadi esuka enkosini egximfizwe istampu, uze nengqina lakho lomtshato. Ukuba ungumntwana wakhe, yongeza ii-affidavit ezifungelweyo ezisuka kubantakwenu eziza kunika ilungelo lokuba ufake eli bango egameni labo. Kanti wonke ubani ofaka ibango kuzofuneka eze ne-bank account number yakhe esebenzayo. Zonke ke ezi nkcukacha ungazingenisa kwiintlanganiso ezibiziweyo kumaholo oluntu xa kubhengezwe ukuba kuyakubakho intlanganiso enjalo. Eastern Cape, home of legends.